Rimchaksoa sakantikon ia Domdomi TV Official channel-ona, angni bimungan Jopseng S Sangma ong·a. Na·simang nisoenga Domdomi TV Official channel-ko. Da·alde Robibar sal ong·a. Gilja re·angenga. Chingade songadam ong·anigimin ha·ding dakako dona nanga. Gilja nokde chel·jawa sepangon. Knataia gaital dokakon. Indiba rama namja ha·ding dakako. Da·o joljol niaibo. Parakta Apa, angni pilak paprangko kema ka·bo angko. Parakta Apa, angni pilak paprangko kema ka·bo angko. Angni gisik ka·tongo ong·gija chanchiako, gisik chanchi rikgite a·sel nangata angko, gital dakbo angko. Ian jokpit ramachim. Obostan ong·ja. Gital dakbo Gitel. Ango gital ka·tongko, ango gital gisikko donbo Gitel ango. Ango gital gisikko, ango gital ka·tongko donbo. Sokaha gilja nokde. Mande bang·kalengaha. Neng·a ding·a. Ia, mande sarao sake roenga. Iara film actor-chim. Da·alde chijing bitile tarie barakenga. Ga·sujok. Gilja nok ga·suja. Ia ching gilja nok. Ia. Noksam nokgil mesokatenga ching gilja nokko. Sal chake roenga sin·ana. Mandean bang·kuja. Batanggimin 2022-ni somaide batangaha, ba re·angaha, uandake da·o gital an·chingni 2023 bilsiode, hai an·chingara an·chingni dakgiminrangko kema ka·e, salo aro attamo aro pringo aro walo an·tangtangni palango ja·skugipani Jisu Kristo bi·na kemako aro Jisuo olakkina ine an·ching.